Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, waroreteku, koripaliji, korwani dondong reteku. Kariyoga, karichora, waroreteku, koripaliji, korwani dondong reteku. One world, one world. Kakare apwoyo matek adada in ma itye ka neno Lakwed TV. Amoti i otyeno me nino matin. Wek ati ki kare-ni me joli i yub ma megwa ma bino boti i ceng aryo ducu yabbe cawa 11 me cito atir wa cawa acel. Meno yub ma megwa me odurowa. Tin wabineno lok ma pire tek adada. Tin kono watye ceng aryo me nino dwe 26 dwe me abiro mwaka 2022. Amito apwo matek adada panelist ma mega weng dong gitye iye ka eni. And tin wabineno lok ma pire tek. I cabit mukato ki nino dwe 20 me dwe me abiro mwaka 2022, waneno ka pati DP, opposition party ma tamgi pat ki tam pa gamente, gio i winye me tic kacel ki gamente ma dong otelo i Uganda pi mwaka ma romo 30 ki wiye, pati NRM. Dong i nino matinni wamito wanywaki pati DP moko tamgi me tic kacel ki gamente-ni mono obedo gin marac kece nining? Waneno bene jemo obino ki bot MPs ma gia ki i te pati DP ma giwaco ni mono Mao ocito oketo cinge gire macalo wai en Mao ma gin macalo wacci jo ma gitye i DP pe gitye ki ngec iye. Tin wabinywako, wamito wanen anyim pa opposition parties i lobo Uganda kono tye nining? Enoni aye ngo ma wamito mono wanywaki. Ci dong i studio ma mekwa me Lakwed TV, atye ki panelist ma mega, amito apwo producer ma mega, Adi Ben kacel ki camera men weng ma gitye iye ka eni. Amito ayab ki jolo omera, comrade, ya meno co Wo Willy ma tye journalist ma ngene matek adada i kom malo me Uganda, oloyo mene awards i tic ma mege macalo wai laco lok angeya dok bene ocoyo jami mapol i lok kom environment mapol i kit wa i kit man me lok me cweyo wi bye me konyo i kit man me yabo wang dano. Omera co Wo Willy ki woro madit wek akwany kare ajoli i studio ma mego me Lakwed TV. Ok, apwoyo, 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 apwoyo pa laring, apwoyo tin ilwonga i tyen me acel me bino nywako kwedi kany lok ma pire tek pi wan macalo kaka me twok apar i lobo Uganda. An apwoyo. Kakare, apwoyo matek adada. Amito ajol bene dano ma tye ki ngec matek adada i cabit mukato ma akubbe kwede ni wabirwatte i show macalo kit man i Lakwed TV. Onongo ocito i Nairobi i kit man me ngolo debate pa lutino senior. En tye adjudicator nyo dano ma pwonyo dano i kit man me loko debate. Mapat ki enoni, aneni con obedo dano ma oloyo i kit man me loko debate ki i Uganda olo i pyem me debate pa lutino universities. Meno ladit Kidega Amos pa Onyak tye iye ka eni, en bene tye engineer. Ladit Ajoli. Apwoyo omera pa laring producer ki dong lwak ma tye ka following Lakwed TV online ki i kabedo mapat pat. Cwinya yom tin me bedo i studio kany an ateme ki tek ni kit ni ngo tin omyero koma obed tye. Apwoyo. Kakare. Apwoyo matek adada wek akwany kare man. Amito yabo ki bot omera Aco Wo Willy. I kine jo mukene ma watye ka kurogi, watye ka kuro dano ma tye National Deputy President me party DP, Ladit Opoka Simon, ka oo ci wanywako lokke eni. Ki dong bene watye ka kuro Ladit Isaac Lamuno ma en a ki i te party NRM, kun nongo wanywako lokke eni. Keto cing ma inongo ni party DP guketo kombeddi me tic ki gamente ma gitye i loc dok gutelo Uganda pi mwaki mapol. Wek acak ki bot ladit co woo Willy ya ka adwogo bot ladit Amos. Ya Willy, neno ka i nino dwe 20 me dwe me abiro mwaka ni eni, pati DP guketo cinggi me cito ka tic kacel ki gamente ma tye i loc kun nene con guloko lwogi lok mapol ata. Nongo gitye ka yelle me neno ni gikwanyo tela ki i cing pati ni eni. Ngo muweko nongo pati DP gutamo ni omyero giwot kacel dong ki NRM? Ajoli. Ok apwoyo bararing apwoyo jo atye ka neno Lakwed TV. Amito dok ni i kit me cimo bibye ka wadwoki cen i kare ma Munu Okara obino odwoko lobo Uganda i te gin ma kilwongo ni British Protectorate. Mwaka 1894, ci alokaloka obedo tye i kit me tela wan con onongo kany pwod aye telowa i dog kaka mapatpat ma onongo wan oa iye. Ci i kare ma munu oriyo o i mwaka 1425 ma onongo kiketo iye Legiscore ma nongo dong. Coc pe iye weng muni. Ci ocalo ocako kelo gin ma kilwongo ni dongo wang ogwal, wek ineno i mwaka 2000, mwaka 1945, nen ocako lokkeo ma ginongo dong wang anywali col ma romo adek i kine obedo i kin jo mucito cen ot moko cik. Ci dong oo kenyo paka mubino i mwaka 50 ma miti pa anywali i Uganda obedo tye ni myero gin dong giwek loyogi o gimito bedo atera. Ci en okelo kare ma Uganda macalo lobo kipokogi i gin ma kilwongo ni district administrations ci muni opoko dano woko i yo me dini, opoko dano woko i yo me kaka inongo kaka moni kikwanyo kikelo kuca. I Acholi ka ineno jo mucung calo. District Council i kare macon-ni, i iye apokapoka me dini kaka obedo madwong. Ci obino etye lumemba aryo me Democratic Party ma nongo gitye i tere kany, gin obedo i District Council ma giwacci ni gin nongo ginenogi ni gin Lukatoli, ci muni nongo watgi ki Katoli pe ber tutwal, ci giwacci ni kigengogi o pe giloko i Acholi Local Government ma okelo formation nyo acakki me kelo political party me acel en aye Democratic Party. Ocakke ki botwa i district kany. Ma nyutti munu party ni eni party ma nongo ngene i Acholi. Ocakke ki botwa kany. Ya, ocakke ki Acholi ma Engineer Kasolo en onongo tye roads inspector i te loc pa muni. En onongo obedo anywali laloka. Ci i kare ma dong kiwacce ni wan wamito ngol ma atir ki lok ada pien wun pe wuweko wan waye. Ci kiwacci in dong icit icat dwane ni i Buganda. Engineer Kasolo Ma nongo en owacci ni yubo yo madit ma tye ineno ocito wa Juba, en obedo kany nyo dok ocako niango kede ma okelo formation of political party me acel i Uganda, en Democratic Party. Ento gin otime marac i ye me penyo tam gamente ma myero olore pigi kengi me yubo gi Uganda i loc ken i mwaka 1951 lok ki self government. Kiyero ma kineno Benedicto Kiwanuka oloyo me bedo calo we dadul ma party gubedo dwong loyo. Ci i kare ni muni guye pe giye miyo loc bot Democratic Party ati kelo lok mungo oweko tye ni neno winye bedo tye ken me tele. Gidoko cen ni pe giromo mede ki miyo loc ken pien Democratic Party obedo ki majority ka ineno 1961 self government ma nongo giromo forming an independent gamente ma nongo tero dano i loc ken kilwongo Lancaster Conference ma kicito redrafting constitution me Uganda. Wek ka ineno iye mubedo i dwe me 14 mwaka 1952 me miyo loc ken ki Uganda. Eni dok still UPC ki Democratic Party ki Kabaka Yeka i kit me kwir kicito ki ineno pa Democratic Party dok pud pwod dwong loyo. Alliance me acel mubedo tye i kit me doro gamente en aye Kabaka Yeka ki UPC me 1962 ni. Miti me. Keto i winye ma gilwongo ni corporation ni bino kuman ni, me acel ka ineno kit ma political parties tiyo kwede ni wan ka watoro wat kacel wabedo majority nongo dwanwa wa forming majority government ci pa Kabaka Ayaka ki UPC ni neno obedo tye ni myero gin gibed dwong wek pe gimi kare bot Democratic Party pien ka ineno Democratic Party dok pud oloyo dong wel dano ma tye kadi gitye pigi kengi dong gin dok pud loc dwogo bote kite moni pe mito gi ni Winye me acel obedo tye, ento winye en obedo total loose coalition pien ka ineno winye ne pe orii, miti ne obedo pat, Buganda dong miti gi pat ki Buganda ki kaka mukene i Uganda kany. Wek ka ineno nyom mubedo tye i kin Kabaka Yeka ki UPC orano ki yo okelo gin ma kilwongo ni 1964 crisis ma lweny obedo tye i Mengo ki jami mukene obedo tye. Ci ka ineno kit me lok me tela ocakke i kare me 1964 oo laworo maka en madul party NRM odonyo i orubbe ki tut ki ret ki aworo madwong pien anywali pa Uganda ma pe giribbe ki cwinygi acel me doro kit me telo lobo Uganda. Now. I 86 ma NRM donyo, 10 years, gamente me pa NRM okelo gine kilwongo ni the broad based system of governance. Te lokke ni political party pe romo dwogo ka tic ento dano ducu ma obedo lucung i wibye macon ma kingeyogi ma ka gitye giromo tore kacel. Ka ineno member me Democratic Party madwong ma romo cok abico lung me kine Paul Kawanga Ssemogerere obedo calo Minister me State for Foreign Internal Affairs, Jakaria Olum lawu mako ni obedo Minister me State for Agriculture. Ci gamente eno otore okelo political opposition mapat kwede kacel ma ka ineno gitiyo ma dong kare ma gin oloko matek ni gimito party odok cen i lobo Uganda pen cik me 1995 dong loko ciko ma en dong odwogo gamente ma dano cung i party ma nongo in icung pire. Ci kela dong ni cako i kare eno ni watin ni koko bene tye ki bot opposition political parties ni kite ni gidwoko loc alwak ki yer ma dano yero nga mitgi ento ngat ma gin mito ento Kwanne pe obedo lego. Kinongo ni latin acel ngat acel otimo loyo ye, ento pe tiyo ki jami me ot macalo gamente, pe tiyo ki calo piny pa pati ento atye telo obedo madwong. Ento i mwaka alip Mwaka dong ma bino pa Mao eni, atye ki lagam iye maromo adek ni romo bedo rac, romo bedo ber. Ento kombeddi i Uganda watye ki gin ma kilwongo ni multi-party. Yes, Ma jo iye i mwaka 2005. En aye atye ka waco ni i kare ma pen cik me 1995 dwoko wa cen, yer odwogo ma dong nyuto ni political parties myero oti i lobo Uganda, ma nyuto ni political party ene party ma nongo pe gamente ento neno weng tye me telo i Uganda. Ineno Democratic Party oyele ocakke wa i 1954 up to now, loc ma adada obedo pe kit kigengo ki telo gamente tyen me aryo 1961, 62. En awor maka eni Mao macalo latin aceli ocung pi tyen maromo aryo me bedo president me lobo Uganda jamine weng ducu pe owot maber. Ento neno obedo tye ni political party kong gibin kacel ma giromo nyamo yo Ma ka gwokke i anyim cik ye ci kinongo gin ma kilwongo ni coalition, ma nyuto ni dwan pa opposition political parties bedo tye i gamente ma nongo gitye. Ento lweny obedo dwong i kare me IPC kong kitamo ni kinongo lacel telo obedo dwong orano madwong ata. All these dialogues gubedo tye ni myero opposition obed ki dwan kacel ka gi fronting i kom party NRM pe olar. Ma nyuto neno pa dul yabo IPOD onongo tye mere me nene mono pi okel political parties weng kacel. Pien ka ineno jo ma tye woko eni, gin tye calo jo ma yabo wang gamente. Neno gi tye ni wan kit wa pe gamente, gamente pa era-ni bino ka tero anywali i Uganda. Tye jami mukene ma wan waromo neno maber ki bot macalo opposition wek okony tutwalle me cobo miti me konyo anywali i Uganda. Ento winyo obedo tye, ento telo lwak obedo tye, anga romo bedo atela? Kizza Besigye, Amama Mbabazi, Norbert Mao, kede anga? Olaro Tunu. So telo obedo i kin joni ma ngati mo ma wek ki fronting acel keken mucung me mako pati era-ni odwogo pe. Mito pa dano tye ocito opokke. Dong agreement nyo cooperation ma lawu maka kitimo ni. Ma nyutte i lok ma mege i kom bete ni opposition party ma tamgi pat ki tam pa gamente gin pigi ken giribbe be peko i kingi. E ki ineno entirely the internal democratic processes within these political parties Uganda pe. Kadi wa i NRM pe. Ineno sole candidates keken aye bedo tye. Ngane kicito i primary kipim ki ladit lobo ngat ni maro bedo pe i opposition dong rac loyo weng. Ka mukene pe gitimo ye gicimo dano acima. Eni weng tye meno goro. Kit dong macalo akwero mwaka 90 me loc ken ento goro pud pe wategi i gin ma kilwongo ni political parties. Dano pe ngeyo kit tiyo kwede. Ngat man tamo ni party ma barane ocako, party ni pa nera, party ni pa oker, mega an acako myero pe dong awek ngat mo mukene. Eni goro ma tye i Uganda politics. Political party pud tye ki kero me cung pigi kengi kur. Pe gingeyo bene ngo ma democracy obedo. Kitamo mere bolo pii, kato pii ki dong telo dano. Ento jami mukene ma myero gitim tye ni dwan dano myero giwiny ngo obedo pe. Ma eni aye tye kelo disunity tutwalle i kin political parties ma tye i lobo Uganda me cobo miti ni wan owange dong wanongo ni ngat eni obicungo ki dwan ngat tye ki cwak muromo nyo ni Uganda romo cungo pire obedo pe. Wek aneno in the last election ma obedo very careful ni wan mono waromo lok kacel ki Political parties mukene ma tye i opposition okwero winyo obedo pe. So ka ineno, dano eni weng gitye ki mitigi mapat ma pe gimito cobo gin acel macalo anywali i Uganda mito. So lapeny ma in ipenyo ni i kom cooperation. I cooperation ni, an awinyo ma nongo bene peya gi okato rii pien wabedo ka nene ki Twitter ni Mao orwate ki ladit lobo giketo cinggi i winye. Ma abedo ka nenone oyot adada wek aa Mao dong giwilo. En lok ma jwi wan aloko ni, aa, ma onongo giwilo odonyo. Oh ya, gin mo obino i wiya. Ineno wa en dong odong giwilo awila. Giwilo oyot. Giwek, ka dong cam tye, gin moni ka tum dong, jo mukene myero kong dong ocam. Aneno me iye calo me cito ka cam. Ento when I sat down and acako analyzing the situation, anongo ni tye iye romo adek. Romo bedo ber ki tung bot ma ni, en aye ni, Mao ne cito me kwica macalo President General pa Democratic Party pe rac. Ento gin marac aye ma pe dano ngeyo ni cito ka timo ngo. En lapenye dong oweko kelo lok madwong. Awinyo kite kibedo ka lok ki lawu man ni agreement tye ni ka ineno ma obedo minister ma dong neno lok kom constitutional affair. Iye obikonyogi me ngiyo gin ma kilwongo ni constitutional review, ma neno tutwalle i kit me neno ye pa anywali i lobo Uganda ni kiromo tic nining wek Uganda pi tyen me acelle obed ki ye ma nongo dano weng tye free and fair ni awacci me agreement me acel. Ki me aryo, i lobo macalo Uganda tye gin ma kimito kilwongo ni national reconciliation. Inge ni wan iwa opoko opokke lweny obedo matek i Bunyoro, Uganda region, lweny obedo cok dul adwir ma dong taking rebellion i kom anywali Uganda nicake from independence ma oo close to 40. Ci kitamo ni myero ginong ni National Reconciliation Commission ma bikonyo anywali Uganda me mato put ma ka kicimo Wod Acholi me bedo Prime Minister me Uganda dok nen eni anywali Uganda. Ka kicimo nga a ki kupoto cing me Uganda ginen en anywali Uganda ento pe kitamo ni man a eni Wod Acholi, eni Musoga, eni Muganda, eni Nkono Bunyankole. Pi meno kinong yo wek emato put ki harmonizing ginen ni eni Uganda macalo lobo. Eni tye kin jami mukene mutimo. Ki dong poto macalo Acholi bene tye ni watye ki jami mapol ma watye ka mito ki bot gamente. Wi po lokke a Wanaka yam lweny otum gin ma kilwongo ni Transitional Justice Policy ni dano obedo tung kumalo me Uganda mono lweny oono dano lok adyengi tye dano mukene tractor gi kimayo mutoka kiyako jo mukene orwenyo kwogi. Cik mo tika tye macalo legal framework ma obekonyo ni ka labolle otimme calo bota tung kumalo i Uganda gwok cene tye i Uganda. Gamente tye ki legal framework ma guiding culo dano. Jami kicako culo under Acholi War Debt Claim Association. Legal framework pe iye. Gamente amena timo at will ni wan weko wakony dong ni wek opa nyingo. Ento ka nongo cik tye ni eni te cik, cik me Uganda waco ni ka roco ka ma lweny obedo iye jami myero te ci cik ci nongo gamente cako keto budget ma dong ento pe kiketo under pressure me kare me ye. So en aneno berne ki botwa ni ma gicito bedo i pene ma dano maryek ma ngeyo piny. Ento racce bene. Me acel en aye neno but opposition ka ma pe giniang iye lok ki multi party politics i kit me governance. Lworo bedo tye ni ka ngat mo oa odonyo i party pa ngat mo i caro odonyo nyo ka tic ki gamente nongo dong giwilo. Ento in ka ineno i lobo mukene, party mukene tye tiyo kacel ki gamente ma nongo tye iye. In itye won kom me party ento miti interest tye ni anywali Uganda mito ngo i kare ni cito forming coalition ma gamente tore i wat acel. Ma eni pud pe obedo ka nen tutwal i wang Uganda pa jo ma libbe ni gineno calo lucam. Ibaro mere ki party moni icito bene irwako wii kunu gicimi ibedo minister gicimi ibedo RDC icito ibedo kono ngo gimini tic i gamente ene giwaco ni cam ento ka itingo party woko loo icito kwede nongo the principles ma party acel acel tiyo kwede ma ni icito ka gin ma gilwongo ni tora atora nen paro wang dano ni DP official odonyo gi announcing is official pe dok calo pa political party mukene kono anga gitye ibed ki ngati. Ma nyutti itye bene ki akalakala ni mo tye party mukene i Uganda ma gitye ka tic kacel ki gamente Ento bene. kidek kade woko. Tye. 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 Ma gicamo, giceng gibedo ka loko bolo dano, giwuno dano tye ka cam kacel. Meno calo mane ni? Party tye, in inge ni wi caro pe wangeyo anga tye president pa UPC. Lumema me UPC mukene gicimo gi tye minister pe wangeyo under corporation ango ma gikato kene because it was never pe obedo official calo pa Mao weng. So ene jo mukene ma watamo ni ka dong ni coalition tye with a common agenda ni anywali Uganda mito ngo, dano ma okate oko maleng me waco ni an macalo won kom pa Democratic Party, an macalo won kom pa UPC, An macalo won kom pa nup, wacito ka toro cingwa i gamente. Ajenda wa tye acel-li, gamente eni myero oti me neno ni anywali twero pa anywali Uganda myero gigwok, yer myero obed tye, obed ka maleng. Pe dong gibedo ka lipe alipa. Ka dong neni cam keken, jo okene dong ocamo pi mwaka 30 ki wiye, ento ka iwinyo ni kicimo dano ma a ki i acel adek angwen, dong nongo lok bedo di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  reo ka ma lworo tye. Kakare, Willy, ka ma amito ni mono akwany ki iye ki i giki, akelo pa Onyak ene. Ineno wacci mono cim pa Mao I nge keto cing me tic kacel ki gamente, pe obino oyoyot tutwal. Pien i ceng adek-ki, keto cing obedo tye, i ceng angwen dong, announcement cut. Atimo kweda nongo ni discussion oere before gicimo ministers. Ingeyo pingo president deliberately oweko ministry eni full ma nongo tye ka appointing cabinet? Discussion obedo on going ento tye jami mukene ma Mao was very bold ni ka pe kitimo gin eni an pe aye donyo i kine kuma. So until gin guye ni gin eni tye kelo that way cimo gi eni was dong tumo dong mere ceremonial ni signing agreement that is your position. So meno obedo kit eno mere atye ka wacci ni I party ene ni ka dano tiyo kacel ki gamente ma tye i loc pien ka ineno kit wa members me parliament iye cani pe dong ni NRM keken bedo bene ento nongo gitye ka tic kacel. MPs ma gia i opposition independent gidonyo gitiyo kacel ki gamente me NRM pe dong lokke nongo gidonyo dong gitiyo atic i gamente pa NRM but eni ot me national parliament Uganda dano cito iye ki common dong twan me representation pa dano. So eno ni ginen calo yat tye ka dano mito donyo ka tic kacel ki gamente let it be clear and documentation ne wek lukin gang onge pe kineno calo giwilo dano awila. I agikine ma amito neno ni awacci tye jami adek. Lworo na en awaco ni ka omedde ki rem lok pa ladit lobo owaco ni by 2020 gin mo nongo opposition pe nongo tek pien ngat dong dit en eloyi ki ring ring ne tek ni kero moni bedo tye woro ma iromo bedo tye. You can disagree to agree. But kero kite nene lele kede gire dong dok piny. Meno lworo ma tye nene ka ni political party odonyo in this sacred movement. Ento ka dong obedo ni okay, President Yoweri Museveni onongo pi percent 54 ki dano ma kuman, opposition onongo en rebalance gudongo. Eni ma meno forming coalition government. Pe te lokke ni NRM goro pe romo telo. Ento kineno in the interest of anywali Uganda ni ka wakelo opposition parties gi tamgi maber ni kacel waromo tic gin maber ber. Ki dong agikine bot Mao. Mao tye ki legacy ma nongo dong oweko pi Acholi wa pi Uganda. And lok eni ni Mao gicimo giwilo ni a ki bot lawang lakin gang tek. Pien dano tamo ni ka idonyo i NRM the right thing ki capacity to ka idonyo kun idonyo ma nongo dong pe romo aco. Ki jo maryek waneno ka idonyo giwote gidwogo nono. Wi po minister gire Omara Atube obedo iye kunu lyel ni minister ma oa Eastern meno gin kare pa Mao gini obedo iye kunu minister of ICT. Oa weko ocito. Icito inongo ni in kit idony ki force ni you cannot change because there is a way ma jo tamo ni in jami gi. To be having a very nice day, ki kero me tic eno be frustrating ni lwongo ni in gin me waco icito ni pe itimo legacy ma nongo itimo ni ibalo eno. To jugo nining? En lapeny dong kiketo. Apwoyi matek adada co woo wili amiti mono akel ladit pa Onyak. Neno ka party DP Honourable pa Onyak cito ka tic kacel Gi gamente ma tye i loc ma dong otiyo pi mwaki 30 ki wiye pingo bedo bal? Waneno i kare ma Uhuru Kenyatta tye president me lobo Kenya, Raila Odinga obedo macalo prime minister, Mwai Kibaki rather, Mwai Kibaki obedo macalo wai prime minister. Mapat ki enoni, i mwaka 2006, waneno Aggrey Awori ma a ki i UPC Otiyo kacel i gamente pa pati NRM macalo minista. Enoni mono bedo bal kec nining wek ajoli? Omera pa laring jo ma tye ka neno YTV mapat co otingo background dong bed an pa cawa me lok i kom bal. I nino ca ma Mao keto cinge and the media was awash, dano weng could not believe ngo mutimme. Message dano ocako neno wa i leki, then later it became a reality. Ni gini kara otimme ada. Mukene weng bedo calo fake news. Pien in the perception ka i kom lok ada, That news should have been fake. Pien ka ineno gin moni timme ni ya ngat moni oto ci gicoyo fake news, ka i kom lok nongo pe gimito ni ngat eni oto. The reason ma ineno the media was awash with fake news kongo for almost 2-3 hours until media stations calo NTV ngagi and the president himself posted on his official Twitter handle was actually to clear the doubt ni even what we did not believe ni nongo time, do time. And as a person, wiya oringo odok i duma piny. I kare ma youth nyo bulu me Makindi gu staging a demonstration requesting Mao to resign, gukati ki koko adek, guwaco koko me acel, Mao oneko Democratic Party odong ma ma dong oweko wel pa members of parliament ma i Democratic Party ma gitye i parliament nu tye gin abongwen keken kun ma Mao odonyo calo won kom me party nyo president me party i 2010 nu DP nu tye ki members of parliament madwong adada i parliament. Now kokogi me aryo giwaco atir ni gin ineno visibly ni driver pa Mao gi jo ma gwoko Mao, jo ma dong ruko uniform pa Museveni who are SFCs are on record ka icito ineno on gine, ka icito ineno on, on, on the, on the independent. Now, gin kok bene straight ba ni ka Besigye pe gigwoko agwoka, Mugisha Muntu pe gigwoko agwoka, uh, Kyagulanyi pe, Mao dok obedo anga? And they openly said ni Mao is doing nothing in as far as ensuring ni the party Democratic Party can have a stake in as far as leadership is concerned. Mo I looked at those were DP spokesperson okwero lok i ower wai no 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 but you see it looks like kita omera co owaco kwede a lot has been going underground lok obedo matek underground and it is alleged though it is not clear ni lok oyabbe ki Gulu after the elections ni omyero Mao obed prime minister and Mao deliberately refused but before we even go there ba. Omyero wan aniang ni in a multi-party dispensation calo ma Uganda tye iye ni, there are key things. You cannot be an opposition within the party. Mo right now, an amaro dossier lawor maca on the 24th gine, Ofwono Opondo wrote a dossier on lokke pa Mao in and and you know gin ma dong Ofwono Opondo oyomo iye cwinya loyo en Ofwono Opondo wrote ni from as far as Makerere University when Mao was guild president and he stood for rights and defended what was wrong, what was right and you know cautioned government on student politics later you know going to parliament ensuring that he was the wits en aye itye ka nyuto ni ngo myero gitim for as long as we should get a better Uganda. That agreement made the end of this. Ofwono Opondo in this dossier I, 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 I can quote verbatim but he said ni we are going to now watch Mao continue by the way ka in ikwano the 42 clauses of the agreement ma gicoyo one nyuto clearly ni ka tye ka timo tic pa gamente omyero olok position pa gamente. These are things which are clear and we need to understand ni ka dong in itye ka timo tic pa gamente and you cannot now speak your mind then te lokke tye ni that is the end of an era. Ma nyuto ineno ni dic tye madit adada. Dic kor, it is actually pe dic, it is actually winye. Winye dong tye ni en dong pe romo waco gin mo ma pe rwatte ki position pa gamente. Pien tye ka tic Ma nyuto kacel te ki lokke gamente. ni ka in dong pe iromo waco gin mo ma pe rwatte ki position pa gamente, nongo in dong itye i gamente. And you see, Mao is not a member of parliament who can speak his mind. Iwinyo we? Members of parliament have got rights, you know, gitye ki, gitye ki twero ma gin gamo bot lwak. Mao has been appointed as a minister and once he loses that docket calo minister, he becomes like cowo wi palari. Itye nene? En oweko, first of all he is bound to the head of state and cabinet position. Ni omyera the position ma cabinet owaco, head of state owaco, he must stick to it. A moment he disagrees with it, it contravenes nyo balo winye pien winye gi giwengo position gi bibedo position pa nga? The state. Ma nyuto ka gimito yubo gin mo, omyero guyubbe ma pud peya the state okato ki position gi. Tye ka niang? Ma nyuto ni Mao should debate within cabinet. Ka ipenyo ni for example Democratic Party ministers tye adi? Mao tye kene by the way in that entire cabinet. Do you think ni Mao will have the ability to man cabinet? And you see, lanino ca Mao obedo anyim together with President Museveni. But that is the end of it. Once you, are, you have accepted the agreement, you see, if Mao did a power sharing deal, which would give him probably a president position in government, I would totally not have any problem with this. Ento, the difference between the Odinga and Kibaki ally of 2007 and that of Mao, it in another way, is that Odinga did not enter. Odinga accepted to work with. From the other side. He retained his own rights. Look at in South Sudan, the power sharing deal between Riek Machar and the president. All of them retained their own, their position can actually disagree. Now, in the Mao's clauses, these are things that are missing. These are things that are missing. And Mao is bright enough to understand. And you see, at the end of the day, the last 10 years, Mao been in the Democratic Party, things have not been the way Mao imagined. Mao has fought battles and he is tired. In a way, Mao olo, olo. Because dong kite ni ngo mito ni dong ci olo, Mao olo, we need to agree ni Mao olo. And I know. Wayie la wang ci ni mono no dong kite waci mono olo ni no dong mito ni calo ywe ka ba kom beteni. Mao bono ka ba tiye. No. Wek awaci ni don't pay gire, pay preempting what I think about Cero pa Mao kuca. Kakare. I think about cero pa Mao kuca, I will say, I'll talk about it. Ento, ka in idonyo in leadership with a vision to build a strong Opposition franchise. The reason muweko Mao okwero bedo i parliament in 2006 chose to come back Gulu to become chairman of Gulu was to prepare himself to overtake leadership at a higher level. In Gulu, Mao wanted to first solve the problem of the insurgents in northern Uganda. And Mao effectively did this. He earned himself the position of one of the most successful chairmen. Well, today, Mao is called Chairman Mao. I met Mao in 2007 when I was in senior 3. Mao wrote for me a letter. And that letter, I want to tell you, Mao has one of the best handwritings. Coc pa Mao, someone who is one of the most brilliant, not only and most organized, not only in his speech, but also in his writing. Don't underestimate Mao. And you see, after 2007 and by 2010, Acholi dong tye ka dok adoka gang. Mao's work was done. Mao's work was done. Mao wanted now to catapult himself to a leadership position that he had envisioned wa i kare ma en tye makere. And the idea was Mao wanted this thing to work in his favor. He thought ni ka nongo en overtaking, you know, the, the Democratic Party, he would actually try to advocate for a common opposition franchise, you know. Now, 2011 was a blow because Mao failed to gather votes. He gathered about 0.003%. Lukwago gathered more than 200,000 votes in Kampala alone. He gathered more votes than Mao did in the whole of Uganda. And that was the beginning of a problem. Lukwago gi was DP stalwarts. Giwaco ni pe larre for Mao, who is actually the party president, to gather fewer votes than, for example, Lukwago who was running as Lord Mayor. And that is the beginning of the disagreement. Mao could not now reassert that he was the weight of DP and that DP could continue to trust him. Anyway, DP started disbelieving in Mao. DP blocks in Uganda started pulling up. They put away funding from DP. DP became a broke party. Members of parliament mukene ma gucito refused to remit subscription to the party. Mao started struggling. And by 2015, Mao was looking at how do we form a franchise, a one-off iPod, you know, the TDA. And in the bandwagons of Amama Mbabazi, Mao thought he could salvage his political hope. Because Amama was thought to have had money. Money that never came through. When Mao came here, in Back Caribbean, talking side by side with Amama Mbabazi, with the hope, this country deserves better and deserves a change. Kakare, Amos Kaba amiti mono amiyi lapeny ni iye. Ineno waci ni mono keto cing pa party DP me tic kacel ki gamente ma tye i loc keto dong anyim pa opposition parties me lobo Uganda ka kwene? First of all, DP was not even anything in opposition after 2011. Meno kit ineno kwede? Kit angeyo kwede. Onongo dong party DP pete okur kur. 9 members of parliament. DP was a dead party. And you see, DP died in 10 years of Mao's tenure in office. And you see, to very many DP members, Mao is not a hero. Let me tell you. Mao has a cocoon, and it, because you know, in law, he has been able to safeguard his position. But it doesn't actually mean ni Mao, Mao enjoys, you know, the popularity of the Democratic Party. Macalo wai president DP ni, ma twala pe onongo wa mitte, atwom keken. Ma acel en pe onongo mitte, but because be en pe onongo mitte, and you see the Lukwagos tried to fight Mao until they felt ni maybe NUP was a better deflection or FDC was a better deflection. Well, in neno, in 2021, Mao walked alone in campaign. Lukwago was walking with, I think, Besigye. Today, they're even in Guinea with Besigye. They're in Eastern Uganda. So, what I want you to know, Ene, Mao is bright. And you see, Mao has gone for his last shot. Similar time. The NRM is a party, maka ini boyo ye, you still have an opportunity to save. P, P me NRM, ngar mo again ka bolo ye, ne, furom kwang. And that is the last bet that Mao has gone into. He hopes, and we hope, there. Because there. And because he is bright, let me tell you the NRM system. Maria. Museveni first of all dano maryek okato. Angeyo dano maryek okato pe maro jo maryek tutwal i ngete. He wants to be there and that is where Mao will have to tread very carefully to ensure ni if he is trying to prepare himself for the post Museveni agenda he should have made it clear and I hope he made it clear. Let me say ni ka Mao tye ka winya, Mao let me hope you made it clear to the president ni you have hope in the post Museveni leadership of Uganda because if you did not make it clear in that agreement don't start it because it, it is already late for you. It is already late for you. It was important for Mao to actually maintain his resolve that he wants to be president of this country, a dream that he has harbored for long. And I think it is a dream Mao is willing to die for. But the what Gine is now saying, the Gine, Ofono Pondo is now saying, and the rest are saying, there are dossiers online, clearly tells people that Mao is a sellout. And you see, the NRM is going to do everything within their powers. One, they are going to sabotage him with deals and a lot of things. Two, they are going to actually kill his public image. Number three, the NRM is going to ensure, first of all, they kill the self-esteem Mao. Mao is no longer, Ofono Pondo already mentioned it on his dossier Mokar on the Observer. Ni Mao will not now be able to speak with the level of creativity that he had, because he has to speak within the defined parameters of what has to be said. Ka agiko kenyo. Amos, me agiki gwaki ca cito bot Isaac Lamuno, ya na mito mono wanen kong. Ineno wac ni mono Mao onongo ko obedo ka tic kong mono ki party mono, ki party NRM en ma tye i DP ni pi kare mukato angec kit ma in ineno kwede. No, an an pe atamo ni Mao obedo ka tic ki party. Pien ka iwinyo lok pa dano, tye jo mukene ma tamo ni mono Mao kom ma nongo tye i opposition i DP ni onongo dong tye ka cam kacel i wi meja. Inge ba IPOD, the Inter-Party Organization for Dialogue, ye it presidents me parties me bedo in one forum, ineno we, to talk to each other. For example, Mao has not been having an employable job ma giculo monthly. Ka nongo gwok tye ki peko mo, tye ka nene, at that time, I told you ni, you have only 9 members of parliament right now. The party doesn't have finances. How do you survive, for example? So, I don't think it is a problem at any point ka onongo financial support mo ma onongo from government, because at the end of the day, it is mandate of government to ensure ni a party president has fear to drive. Tye ka nene we? It is actually within the law of IPOD. Yes, it is within. It is actually agreement from IPOD. Now, the 2 billion ko 3 billion ma ineno lani aca gin onongo ni, Kyagulanyi onongo ni, that is their money. It does not necessarily mean ni Kyagulanyi is now working for government. Otherwise then nongo myero gin okwer ni. Tye ka nene, en obedo leader of opposition tye ki budget in the house, a big budget ni gamente mito ni opposition parties obed tye because their roles are defined in parliament. They have to go to parliament. They have to be chairman of COSASE. They have to be chairman of Public Accounts Committee. They have to be leaders of opposition. They have to provide opposition whip. Itye ka nene? They are required in parliament by law. And so, through the arms of government, it is important to empower them. But you do not empower them to a level that they can overthrow you. Opwoyo matek adada. Cowo, let me come back to you. Na, gin ma mitte mono, amiyo bot cowo, en wamito wanen kong kombeddi eni DP guye tic kacel ki gamente ma tye i loc, party NRM. Koko bed tye wa, tye lumema me DP ma gitye ka mito ni mono ma omyero owek bedo president no me party. Eno ni pe ineno wacci mono romo yabo, romo weko daki fraction bedo within the DP itself. Keneno peko eni weng an. Pien ka iwinyo lok pa Amos, bedo wacci mo party DP oto i kare ma Mao tye tela pi mwaka adi moni ni. Wiya po Mao obedo awacci ni raising member me parliament pa DP madwong loyo obedo 15 in the election. En odwogo i abongwen pi anyo defections ma. Ma nyuto ma biro ca dong mogo dwogo i adek. Defections obedo dwong within DP Kampala ini en ma neno weko rem wel dano. So neno na weng inin ba. Dano ka neno pati i apokapoka me dini, apokapoka me kaka, tek tutwal me gwoko lumemba me pati wek orib. Pati ni cito iye cito ni pati eni mono neno ni tye kwene. Kono dini ne weng labolle calo Islam, dini ne weng Protenti nyo icito weng Katoli pe itimo gin mo. Ento neno ni ni pati ni romo konyo cobo the common agenda ma wan wamito ni ni. Ento i Uganda kany dano neno political parties neno i kom religion. Ka ladit dong obedo ka lok ni ene pe ber. So i neno na ka ma angeyo ni ma several times kite ma nongo bene tye member me parliament ca President Yoweri Museveni otemo ki kare ni weng me weko Mao odwogi ni gin mo ma tye i gamente. Ento okwero kite ma in omera ni owaco i kin cimo dano ma kicimo eni awinyo bene nongo wore waco ni Mao onongo kimito obed prime minister me Uganda pud okwero. Ci aneno wacce ni cito pa Mao kuca ni pe obedo tutwalle lok kom brokness nyo ni tye lacan cente pe ocito pi cente. Ocito leke moni tye ma wan watye ki lworo ni lek eni ka en pe owaco maber ci romo kelo peko i en romo kelo peko calo i Democratic Party. Pe aneno ni tye ni deposit Museveni gin gimiye nongo giromo kelo anywali i Uganda kacel. Nyo ka en etiyo macel matek tutwal me roco cik ma obikonyo in President Museveni wek Uganda odug calo Uganda macalo lobo acel. Nene awaco ni i te document aneno lok kom National Reconciliation Program. So i tere kenyo ene, yes. Pe me, pe me, pe me ngoli. Palaring, we need to put things to perspective. In 2011, ma Mao was running for the presidency position, omien Mao matidi was working with Museveni, he flew actually with Museveni during Museveni's campaign in northern Uganda. To many people, that was already an indicator to silence Mao. But for 10 years, Mao did not give up. So it cannot be true ni the agreement eni, tye ka winye we, if Mao want to sell the Democratic Party, Mao would have sold it when it would still beat high in Wall Street. You know what I mean? Te lokke ni, at that time, In 2011 ka onongo ni Mao decided to cancel his campaign because definitely the president cannot pero these are observer if you check on observer you are going to see I don't speak things I don't know I speak facts now ka in ineno inongo ni wel DP ni otek in 2011 Ma kono Mao mito cato ne DP and to make wealth and become wealthy if he wanted to make a fortune iwinyo be? Nongo kono ocato con. But now DP killed itself to a level mo adong be wele peke. But Mao onongo pud wele tye in DP. And he used Mao otiyo ki capacity ma mege calo olo gin mo ma pud wiye tiyo in DP and pud gamente neno calo konye tye in DP to give DP a second chance to salvage itself from within the what? The NRM. And Mao hopes ni ka en ebolo yeya ni within the NRM because the sea of the National Resistance Movement is a little calm because otherwise no gine the current speaker gi me Bukedea Gwanga would not become speakers either. These are all dano ma guloko aloka, Tayebwa guloko aloka, Beatrice Anywang guloko aloka, all of them. So what is wrong with Mao? Mao also hopes ni ka en ebolo yeya ni He can see through. Ma dok romi tye ka lokone ni Mao dong olokke o. Iwaco ni cooperation agreement ento en pe olokke. Cooperation nyuto nyiro myero dong oye ki latin lobo jang. So in dong iketo ni olokke. Pe wati ki leb mono matek. I leb Acholi winye ka dong an atye ka winye ki nyako. Te lokke ni dong miti tye i kinwa. Should I break down ni jo mo obedo Possibilities. Pe angeyo pen cik pa moko tam keken aye. Lumemba mapol pa cing myero ao ci awinyo lok ogamo ni en romo weko ni gwok ki nongo ni ticce odoko dwong pe romo telo pati matek. Ento ni kono kiketo lyeto i kome ni kono agreement pe romo weko ne. Aka ma oweko Watye ki positions ma ki filling vice president tye ma ka ineno Mao an aye wawak gine ni bote nongo en mede ki tela ma en gin amiyo pe okel lworo ento tek en Mao oweko democratic party no agreement ca is not binding is not between Mao and Museveni it is NRM and DP ma nyuto ni Mao myero omede ki bedo won kom pa party ma nongo en ocungo kunu en ka en oa weko dong nongo agreement ca is not binding. No agreement dong pe. No, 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 but there's a clause in the agreement ma nyuto clearly ni Mao should be appointed in cabinet, Mao particularly. So Mao's name was in that gine. Let us not gine. Mao being as the head of the party, Democratic Party. Yes, the agreement indicates clearly ni Mao should be appointed in cabinet. And secondly, there should be actually cooperation from the NRM to support. a DP candidate for the East African Legislative Assembly seat. I can mention for you all the 42 of them. Yes. So even if Mao ceases to become, to actually, even if Mao resigning, or even if they impeach him, the agreement binds the name Mao anyway, to the position. Yeah, not by the president. Yes. Yeah, there's also other benefit man should go directly to the party. Yes, exactly. Not to Mao. Exactly. Really, you can wind up. Yeah, for Doc Chair, they close the chairman of the Democratic Party, the chairman of the NRA. Everybody at that time, Mao was a legitimate president of the Democratic Party. When you're NRA chair, kind of party team of the president of the party, no, I'm better But in this case, I think Oweko meno neno party angle me cente dim ki kaka. Kikele political party no ri jalo DP ka no meno mapol be penge ngo ma be ti because ordinarily kire what this was a sensitive issue. The top executive Democratic Party would have sat down with Mao. Then can come again taking it. Mao tu jumo kene gulu No, in today's press briefing by Mao, Mao is going to explain himself. Pe mira no ni el mira. You know, it paying time give down. You know, the party has the central executive committee. The president of the party that prerogative right. Say can take decisions at will. And you see, we also need to agree the party was aluo mene no no no. Mano no, yeah, well, there are no structures. There are no structures. Ojono dong, DP no dong, and group work in Maori. And Mao was in Gera, was in a single like a celebration of Lawara Chiel, who is the chair, the Western chairperson for DP, Fruduga Duga from Mecca. So it is now an arch. Mao Kono, Gilmanyero what is very interesting. Why, my brother? I heard that you're already in things. Can I continue serving you? That is the DP what? Message now. That Ulutowa no more. What even need? These are things I have read. It is documented. Very almost It is documented. Ma and you know, like let us hope for the best. Let us hope for the best. Come on, let him get it. Me, I'm a businessman. I run a company. Chene is important. Let him also get it. Mao should also have money. Kakara foi matek willing in 30 second. No, ati wachini and sek mangoro wani pege bere piny. Because ka sek pege bere piny making decision about it. Meno sek pa DP. Pege bere piny a decision pa karan pa party ma work to move ti chapter. Da penge. Kakara foi matek adada. Ipe ka neno ila PTB wena achera ti bot. Bot Ladit Isaac Lamoro. Ya ma en ti party ma ti lawit. Party NRM. En tim bana bara ticket la de. So Ladit Isaac. Neno kala diet dogo wanti ni ngono me oil ima ali bari o PRA ya bichel no opposition party pere lo Uganda. Kido ine ngo matiga time kin DP ki NRM UPC mer dong e bi ni tikondo cha. Kido agreement tika nyuto ne kin je mukene ma ne pa nya ka chiel gi wili tiket man agreement e war ga kin je mi piara ngwen ma tie wi je ne anu ne mi achiel Museveni gene mao go beru ka rwate quarterly man nge dwe adek e ka choke me ne ke ba je mi tika wa kwere kidong bene ba pat ke anu ne DP obono position mi cabinet ministers ariyo makibichimo state ministers maromo gi ang'wen ma aki within the DP party. Etika neno ne. So amito mono wanen kon keto chinge ni mitit kachiel gi gamente DP mero keto position parties mukene kwe. Julie. Virtual palaring ke won darmano tika neno wakumbeti. Amero wachini ra achake kum la pen ma achiel ma ini wani ni lok President Yoweri Kaguta Museveni mo wani kari mo bi bertie chochoke ma dong no opposition party pere. Aye wadok i kit me principle pa multi-party politics. Ka icito ineno principle me multi-party politics, ingeyo ineno anena ni the politics is all about ni the winner takes it all. Party mo oloyo kwir i kare ma kitye ka bolo kwir me national election tye ki kero me cimo cabinet ministers ki state ministers egi ni oko weng any appointing positions nongo gin gitye ki kero me timo gin eni i miti ma meggi labongo dic bene i miti ma meggi labongo dic. Dic ma bibedo tye en ni ka ngat ma kicimo ni gwoki pe tye qualified pi tic ma kimiye ma mitte ni myero kimi iye ni en aye ka ma parliament bino diyo miti pa party ma nongo ocimo cim eno ni. Ci inongo ni ka waneno kiti eno ni ma nyuto ni omyero party mo keken ma tye ki miti me cito i tela onyo party ma dong okato oko dong okato kwir dong ma tye ka forming government ma meggi omyero oti ki diro matek me acel me withholding position ma meggi ni wan wabibedo adi namba wa ngat mo keken omyero pe odiwa ngat mo keken omyero pe olowa and party bedo tek ki majority. Party bedo tek ki majority ma nyuto myero ke ibed ki dano mapol boti. En gin ma party NRM tye ka timone matek loyo eno me neno ni mass mobilization and registration of party members obedo tye. Kadi ka wa ngat ma tye i UPC ka mito donyo i NRM doggola tye twolo igi wabiweko bibedo yot igi me donyo loyo tek wek wek kare aye obed tek ento donyogi obed yot botwa. Pien wamito ki madwong wek diki maca wamedde ki bedo i tera ni eni-ni bene. Ci ka waneno la UPC tye ka mito crossing me bino i NRM, pe wakwero. Ento wan ojole ajola. Ento ka la NRM tye ka crossing me cito i En aye cwero cwinywa. Ka kenyo aye cwero cwinywa pien nongo namba wa tye ka dok oko piny piny. An wan wamito ni namba eno ni gin ma NRM mito en ni mass mobilization and registration of members obed tye and omyero ki retaining members eno ni ki gwok gi maber cam orom gi jami jami ma mitte ki gin me bedo i party obed tye oko ma madic mo keken obed peke iye. Ma nyutti bole woni jami tye ma oromo iye. Bole ni obedo bed muromo. Winyo ka Amos waco ni i kut me pii eni Jo-ni dong guneno ni ka in ibolo yee ni iye olo to kom diri anyim anyim, en ka ka ma ineno nongo kit ma multi-party politics. Meno aye waco the contextual meaning of multi-party politics, kit ma omyero ki playing kwede ma nongo kiwaco the winner takes it all ni. Now, ka wadwogo dong i lok kom coalition en ma dong otimme between NRM. Ma pud pe icito kunu, ma pud pe icito kunu, ineno wacci ni mono a pa party DP me tic kacel ki gamente pe dong gumiyo kare ki nup me ile macalo wa party, opposition party ma dong ngene loyo i lobo Uganda. Kong mukwongo ka wadug ka kenyo ba wanen kong, gamente me Uganda okati ki system ma kilwongo ni IPOD. Myero waye ni en. Amos, Amos tye wa nup ngene loyo. Winj maber, IPOD is a public coalition. Eh? IPOD en ma kikelo en ka maleng. Eh? IPOD kikelo ni as different parties, political parties ma tye i Uganda ni, gin oko weng gitwero bedo kacel nining to drive the development of Uganda. Meno meaning pa IPOD eno. Gin mumiyo ineno gibedo i kacokke, antena me IPOD pe bedo i te party acel keken. Kikobo ki party man, kitero i party man, ma gikati ki policy ma neno ni ki driving Uganda ahead. Because common enemy pa parties eni weng ma watye i loc ma wapeke loc tye ni Uganda omyero obed peaceful, Uganda should develop, Uganda should grow. Kakare Isaac aye aye kwede i mwaka 2006. Actually mwaka 2005 wadonyo i multi party system ma kombeddi parties tye mapol i lobo Uganda dok kit ma cik me multi party system waco kwede iwaco ni mono ka ye bolo kwir dong okato kit macalo waci mono en me 2021 dong ocito ki mege ni omyero parties weng gutii kacel me kelo dongo lobo ento ka gin mo pe i cingi in ngoni ma tye. Gin mo pe i cingi iwon. Gamente ma tye i loc pe ye tic kacel. Gamente ma tye i loc oye tic kacel ki pati mukene-ni i system ma kilwongo ni IPOD ma wubino miyo tamwu, you bring in your idea, not the sole implementer of your idea because there is a winner in this and the winner ene gamente ma tye i loc. Acholi kiwaci ni mono goyo plan mito luryeko kom tic mito luming. Ma nyuto wun dong wugamo tam agama. No, pe kiwaci ni goyo plan mito luryeko, lutic dong bedo luming. What they are saying en ni wun wubin ki tamwu matino tino ni wan waneno ka ka ma waketo iye. Pien megi ni gako i tam, megi ni gako i tam teke gumiyo kicoyo kiketo piny wai waye. Wadok ka kwija, waneno ma tiyone kitiyo kwede, ma pe tiyo kwede kiweko dong. Meno system ma NRM government okelo ma oweko ni kong pien kadi ka bed ni NUP tye ka mito bedo i government, kadi ka bed ni pe gukato kwir, but there is somewhere some somehow ma idea gi moni twero bedo ma konyo. Kilwongi cok, kiwiny lok eno-ni, kinen ka kenyo bene. Ai ki yung ka kwija bene ni Iwinyo, ka moni bene nongo DP tye ki neno maber loyo NRM. Ci ka kenyo giwinyo tam i Ma nyuto waketo ni kombeddi DP tye ki jo maryek loyo NRM. Kaba dong wun wuo iye ni wiwu dong tye kenyo pe dong romo wang. Pe iket, pe iket lok iye ni dog an. Pe iket iye ni dog an. Gin ma an atye waco ni gin mumiyo iPod tye. Pien ki i kom lok, gamente twero kwanyo lok kom iPod and there is no case about it. There is no case. NRM government twero waco ni from now onwards iPod ceases to Museveni has exist. not been attending iPod meetings. Cwalo Secretary General. Yes. Cwalo Secretary General and that is a delegation. Yeah. If you know the power of delegation in government. So gin ma myero atye waye en ni iPod ma kikelo eni it is just like a leave ni wek opposition parties ma pe gunongo kare me bedo i government kong bene gubed relevant manok ya pien ka ku gugak ki redio i te varanda gugak ki redio radio ka gilwongo alwonga ento gubedo ki miniwu a platform me discussing kacel me discussing kacel ki gamente ma tye i loc wek ka discussion wu ni binyako nyige me neno kit ma kikonyo kwede. Ki ineno mot tye jami mogo matego ma otimme i Uganda kany ma iPod aye osolving. Ma iPod aye osolving. Jami mapol ma iPod osolving since ma kikel kwede iPod i system me governance ma under the system under Ma nyutte iPod ni konyo. iPod ni pire tek bene tye ka gwoko gang. Now dong adwogo i kom lok kom. Ka ma dong amito icakke iye, DP mono pud dok obedo DP adiya ni kede nining? Ki i kom lok ma awacci ni pe dong DP keken, pe amito lok i kom DP keken. Ka waneno mot, ka waneno mot, inongo ni most political parties ma wadong kwede i Uganda ma polgi ma pe dong gunongo kare me bedo i government calo UPC ki NRM, Gitye dong ki party ma kilwongo ni Party for Survival of the President and His Associates. Odugo, pe waketo meno, onongo dong odugo. Onongo odugo. Ki neno Acholi ma rwatte, yes. Pien the UPC, onongo odugo also a survival no. Akena gini dako ni I don't want to get. Yeah, so gin ma gin ma gin ma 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 koti ngane koti ngane en ni Bobi Wine today comes with a statement Man mito ni NUP weng olubi. But ibinongo ni section of NUP waco ni no, eni is to the benefit of the president keken. Wan wadegi pien nongo guneno ni it is for the survival of the president of the party. Now, ka ibino iwinyo terms and conditions ma tye i te UPC, UPC tye fractions aryo mapapat, NUP bene kome tye fractions adek. There's another original NUP ma dok guyabo office gi mukene. There is another NUP ma tye being headed by Bobi Wine. Then there's another section of NUP ma dok pe gimito Bobi Wine. Eno ni pe dong yo acel ma NRM tye ka tic kwede me keto iPod. NRM, NRM pe pe gin aye gucoyo constitution pa NUP. Dok gin pe gitiyo ki constitution pa NUP. Gin ma omyero inge woko eno. So peko ma tye i NUP Meno peko ma dong tye ka dividing gin. So jo ma dong koyo cako nekogi kany dong gineno ni abol gonyone odok yung kwene. En aye ka ma tye ka neko political party for survival ni. Aye ka ibino ineno FDC, FDC kome tye fractions bene adek mapat pat. Fraction ma maro bedo angwen. Fraction pa FDC tye angwen. Pien ANT is FDC. ANT is FDC. Then there is Duly registered. then there is FDC being led by Colonel Dr. Kizza Besigye, Betty Kene. Then there is FDC being led by Engineer. Besigye tye former party president. Yeah. Kun bene en ni Patrick Now, Oboya Moran en tye party. Lok ma former party president pa FDC owaco is more paramount to. ADC members than lok ma Patrick Amuriat owaco kumbedi. In reality. Isaac, Isaac, Wawac kuman, wawaci jo ma winyo lok pa Besigye ma pe En obedo latela macon. Eni, that does not mean ningo FDC tye party gwok ariya adek. No, let me finish this. FDC I want you to understand koko, this. No, I want you to understand this. I want you to understand this. I kare ma, i kare ma, i kare ma, i kare ma gire, i kare ma kitye ka form the government, the opposition government is being formed by the minority party ma obedo NUP. NUP opted me cimo jo mukene ki within FDC to fill in gaps ma megi ma nongo gineno ni obed in the governance of parliament me Republic of Uganda. FDC party members ma kicimogi mukene ki cautioning gin ni pe gucit i tela enoni. Ki cautioning gin i kingi tye iye Honorable Akelo Lucy ma Amur. Kiciko ni pe gucit i tela enoni. Wadok i lok Now, so gin ma dong watye ka waco ne en ni fractions en matino tino eni eni en aye weko tye ka miyo tye ka miyo kare ki prominent people ma onongo myero should have led the opposition party into the grace period of having power of governance in this country en aye dong tye ka rwenyo woko kombeddi ma oweko tin ka in ineno UPC goes into an coalition with NRM pien pe otimo ka mo keken ba but we've seen UPC party members ma kicimo gitye ministers bene gitye ma ocakke bene pe ocakke lawor ba ocakke bene kong con wa i kare pa Agri Awori gi ma gitye that was an illegal agreement ma nongo timme oko ka ngec ma nongo timme oko ka ngec weko gin eni timme kany nyo obino ocung waci ah wan pud UPC Wan pud opposition still have hope ngo nongo gubino ka ka umo wang dano. Now tye mukene ma timme oko formally ka waneno ngo mutimme with Uganda Federal Alliance the whole party president bene ogoko tyene oko odoko oye government Betty Kamya oye government pa president Yoweri Kaguta Museveni ma government pa NRM. Now ka dong wabino i coalition pa DP ni Coalition pa DP ki NRM eni, I would say I cannot judge, I don't want to judge it in the sense ni there was a weakness, so much weakness in the DP or in the personality of Norbert Mao that lured him to sign this coalition. I don't want to say Ma nyuto tye ka waco ni mono kadi kadi no in ibed Mao onongo bene ibitimo. No, I don't want to say that that was a weakness. Pien ba But, niang lok but what I want to maber, say, maber. what I want to say is this. Where Uganda is heading towards right now, there is there whether you want it or not, one day there must be transition of power. Whether it within NRM or from NRM to another party, there will still be a transition. Because Uganda will not remain static as this. And in preparation for this transition, which looks to be so near, which looks to be so near, there must be strategic positioning. And that is where I see Gamente ka Kama- gudoko bumuki ka kwer. Bumuki ka kwer, bumuki woko, bumuki ot, bumuki teng yo, bumuki di yo, bumuki lum, bumuki gang. Ma nyuto pa Mao gini obungoko ki kor. Neno anyim aye dong ka ma tye iye kombeddi. Dano te neno anyim ni ka obulokke twaja ka nyama binongo akwere, ka obulokke maber obunongo akwere. That is where the preparation. Pien ka ineno ni miti, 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 individualistic miti pa Mao tye eno ni me bedo minister, do we need a 12 page document with 40 points? 42. 42 points ma obedo Clauses. piny? Do we need to walk time and again to State House for 6 good months, for 8 good months, just to sign to be a minister who does not know the credibility of Norbert Mao? Who does not know the credibility of Norbert Mao? That way, doesn't, it would not even need new marriage. No matter what, go and ching la la di nyewo, ana mo tama ho, amir ber minister. Full stop. But there is something beyond what Norbert Mao has seen, and there's something beyond what the president, the chairman of party NRM, the chairman of party DP, has seen in this. And that prompted the formulation of this document. Isaac. I mean, this document and document and more no any. I don't think. Maybe dakika acel wek ami kong ki pa Onyak mito medo ki Ye ka wac kong lok adoki mene pien obubino buloko bupoto i kome en. Man ingeyo ni I'm not preempting, but that's what I'm telling you. Amos is my comrade. Wan go wakwene. We've been doing a lot of things together. Aboy. So can we go anyway? That is where he's going to end. But I want him to enter kakamo buloko man ngat ma tye ka nenowa kumeno ngat ma tye ka winyowa biniang kakama wan tye ka dok iye gin eni maber. Kakare. Now gin ma myero waye ni ka onongo ni miti me bedo minister keken no pe mito those 12 page document. Pe mito 12 page document eni. Pe mito baro wic pa secretary generals aryo me two parties eni me keto gini going with one advocate wek kingi kore kingi kore and dok kicit kikwan ki reviewing ki dok kiket terms matek iye calo wani quarterly review bene tye iye kono support to party bene tye appointment so there is little or no individualistic interest in this little or no gin ma omyero dano myero onge eno little or no gin ma omyero dano obed interested ma an amito ni our viewers should really be very interested in is what is the vision of this not who signed this and why. What is the vision behind this document? Is it workable? We should now look at it. Is it workable? Can it be promulgated into a document that the public can also have a say over here? These are some of the things ma myero wacako nenone but pe waneno oh ma ocakke o oh kono ah, dong gitye yenyo yo me turo DP oh kono kani turo Ento in DP ineno weng ma kani pe turo ocakke. kani turo no Mao in that document was signing as president, chairman, But also himself. calo chairman pa DP and himself. Exactly. Mao pud tye ki party card pa DP ma omyero onge peke ki party card pa NRM. Second, ye waci Lok pa Onyaka okelo lok apiny. Lok pa Onyaka myero Isaac, gamo neo. Winyen. Lok ma opwono pwondo owanyo cani ma ni ka tye ka lok odong kumbe dong loko Kumbe tye in itye ka tic kacel ki gamente. Eh, ma dong iwaco ni dong loko in a remote Itye ka tic ki Let me tell you one thing. gamente. Let me tell you one thing ma omiyo dano onge en ni once you join tic i cabinet onyo kadi i local government ka eni you swear an oath and that oath includes one of them is secrecy, one of them is support. You get that? And you work in line with the constitution of the Republic of Uganda. Pe ni no itye ka pe ni ni speech ma megi no kidiyo adiya. But this is an agreement ma in dong ngo idonyo oko iye. There are some other secrets ma nongo wun wuloko as cabinet ministers. Ma kadi ka dong gipenyi dong out in the press, pe dong itwero waco gin lawiny ma obedo i bedroom ni dong pe twero wanne woko. So lok moni ni koni ni ma obuloko in a remoted speech, I want to say ni an I know the personality of Norbert Mao. Where the worst comes to the worst, ibiwinyo bene Mao waco ni mm kaka ndiya. Jalaisa. Ibiwinyo waco ki doge. No, on the, I want to on tell the you this. personality No, I want to brother. tell you this. Prisoners do not put on uniforms because they like uniforms. No, can we go back? No, Amos, In Amos, prison, no, let's very down man, very yellow. Let's have one mic at a go. Pa Onyaka onongo itye ka myero interjecting manok. Ineno ba, let us agree. Pien watye ka lok with an audience man. Ca mukene, nongo butero lok wen calo lok ada ba, because they may not have time to research. But the truth is, brother, a member of cabinet, and the clause actually indicates it clearly, ni by signing anyway, Norbert Mao will serve in cabinet and will be bound by position of cabinet. It is actually part of the agreement. Mao cannot now speak his mind or speak the mind of the Democratic Party. That one is okay. That one is okay. For as long as the position agreed by cabinet does not contravene the personal position of Mao. Now, the question is, in a time when the cabinet will only agree with positions that will not contravene Mao's personal position, looking at history for Mao as someone who has really been an activist, he understands constitutionalism. And you see, kind of the timing. You get the timing of the agreement, which was part of the clause. Neuro clearly, this agreement will bind the two parties until 2026. Okay, for me, dakika ariyo as you wind up. Ka wadugo ni tap amero mini wo from another perspective. Chimo Mao madong di chimo miber machar wai minister. Me ngol matir, ma neno lok kom ngol matir, giworo pen cik me lobo Uganda. Willy, co wo amito kwany lok me ngom me apar mono dong o i agikkine. Ki dong pa Onyaka amito mono kwany ki i angle-li. I kare ma the late Jacob Olanya, Speaker oto, dano owacci ni mono Acholi dong peke, ngat mo madit dong peke. Is this appointment a blessing? Itwa macalo wa i kaka, kece nining? Bible me nenone ni kombeddi eni tye pen cik mapol ma myero kilok i constitution me lobo Uganda. I kine term limit ki age limit. Eno ni ineno wa i cimo mao me bedo i dokete eno ni jami ni eni weng kiromo reinstating doki kece nining? Kun nongo iwanyo ning lok ma migi kine me dakika aryo ci wakwanyo break. Amito wacone ni me acel i kom lapeny ma in ipenyogi in the first batch of questions ma watye lok iye ni ene now my standpoint is three in this adek keken. Me acel ene ni dano pe gunen cimo mo nyo ye pa mo, yeyo pa mo me cito ka tic calo Minister me Justice and Constitutional Affair ni, ni calo wacci ni Mao obedo dano ma ocato lobo neo onyo ocato DP oko, but dano should be very interested me neno all. Jo mukene bene dok tye neno ni ocato Acholi oko. Nyo ocato Acholi oko. Dano ko cito ci neno oko critically all the 42 clause ma tye in that agreement, neno oko, kwan oko maber. Ci lapenywa obed ni, wan lukin gang kiketowa kwene? En ka ka ma watwero cako penyone ki iye. Me aryo, gin ma watwero nenone en tye ni, myero gin ma myero wange en ni, wi lobo ma watye iye eni, ka weng wi lobo lokke. Dok pe itwero byeko ni ka in itamo ni lamone ma megi madit-ni in diki pe ibedo kwede i kabedo acel, dugu tek kor iri matwal. Pien ka waneno alany ma Morgan Tsvangirai onongo i te tela pa Mugabe, onongo pe pore nyo wa ki Morgan Tsvangirai me ye bedo Prime Minister, but obedo Prime Minister i te tela pa Mugabe. Ka waneno alac ma Nelson Mandela onongo prior 27 years ko obedo i buc oko pat ka odugu kiweko dok ko obedo latela ma piny kong i coalition government ma giyubo to end the apartheid policy. But inongo ni pienne ni mitine nongo tye ni tye gin moni ma twero nonge ki i kom coalition man eni-ni, en aye obiweko abiye gin eni. So gin ngat moni ma cito ka ye, ingeyo ki waco ni ka in iye, en mo aye mo waco. Atye ka kuro me agikkine ni producer na tye ka nyuta ni mono myero wakwany. Mo owaco kikome ni ka in ilwor cam ki Catan i atabo acel, wot ki fok mabor. Ento ka inongo ni pe ilwor, cet meno bene in iyaro cingi madit. En aye ka ma watye kurone. Apwoyo. Kakare apwoyo. Acoli pi kutte, myero onge ni acoli pi kutte. Acoli pi temme, myero onge ni acoli pi temme. Acoli pi kutte, myero onge ni acoli pi kutte. Acoli pi temme, myero onge ni acoli pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, waro reteku, kori padiji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, waro reteku, kori padiji, korwani dodong reteku. One world, one world. Kakare apwoyo matek adada producer ma megwa me Lakwed TV pwoyo jo ma gitye ka neno Lakwed TV i cawa macalo kit man. Tin ki ceng aryo watye ka nywako lok ma pire tek adada. Watye ka neno party DP me cito ka keto cing me tic ki gamente ma tye i loc ma party president ma meggi DP Nobert Mao en ocito oketo cinge kacel ki won kom pa party NRM Yoweri Museveni Kaguta ma nyuto i kom bete ni dong ca mukene ka ni mono kiketo i coc myero dong iket i DP NRM Political Party pien dong gutaro i kom bete ni eni nongo yo maber ma iromo coyone kwede. So wamito neno toro pa party ni eni me tic kacel bedo bal mono. Mao tye party president kombeddi me DP pud obu romo serving two master at a go, lumema me DP ki dong bene interest pa NRM ka ma kombeddi kicime iye ma tye macalo wai minister. Dong me nywako lok man i studio ma megwa me Lakwed TV watye ki panelist mucwiny matek adada. Watye ki ladit Isaac Lamuno atye iye kany en a ki party NRM pe par pi bongo muruko. Ki dong bene watye ki watye ki ladit Kidega apa Onyak ma tye iye kany ki dong ladit Acowo Willy. Dong amito mono acak ki bot Isaac. Lapeny ma amiyo boti pe wabor ki yabo lain cim wek wawiny cim ki woko. Amini lapeny. Pen cik me lobo Uganda bedo waco ni mono jami mapol tye myero kidwok cen iye pien i kare mukato angec tye jo moni gwito gitamgi ma gimito jami otimme i yogi gubalo kit ma pen cik nongo tye kwede-o. Pien i wi lobo, pen cik me lobo Uganda tye i kin cik ma kiworo matek adada. Dong wamito wanen lok kom age limit ki term limit. Keto Mao i position ma mege macalo wai minista ma neno lok kom ngol matir ki dong bene woro pen cik, kiromo dwoko term limit ki age limit kece nining? Ber tutwal ka waneno lok kom pen cik, lok kom pen cik pe obedo gin matidi, gin ma omyero dano kong onge eno. Pen cik kiloko kiloko nongo interest tye kakare aryo, twero bedo interest ma nongo a from the population, miti pa lwak, pien pen cik me Uganda waco ni en obedo gin tic pa lwak, twero bene weng tye bot lwak. So loko pen cik tye miti pa lwak onyo tye miti pa miri me neno ni gin moni otimme i yo maber ma nongo weko tela ki gwoko tela ki gwoko Uganda pi lwak bedo maber pien myero wange ni Uganda watye ki democracy ma giwaco it is a representative government ma twero pa lwak bedo tye ka peya ibolo kwir. Tekke dong ibolo kwir bot laneno me palament, imiyo tweroni bot en, en dong bicito cung pi in me waco tammi i palament. Ma nyutti ni ka miti pa lwak me Uganda mito ni kidwok term limit, ma nyutti ni myero nongo MPs odug botwa kany, gupeny tamwa, ka mitiwa tye ka meno, ci dong opic pa Mao gicako yubo waraga enoni me neno ni kidwoko term limit. Ka miti pa lwak bene tye ni wamito age limit bene kidwoko oko, wakete kacalo wan me Acwar constituency, wan watwero waco ni wan dong wamoko tamwa ni kidwok age limit oko. Wan omiyo lok eni bot lamego me palament ma megwa. Ka lamego me palament ma megwa tinge cito kwede malo i palament. Ento neno kit ma onongo cik tye kwede ma waco ni mono president moni otel pi terms aryo, mwaka apar, oa ocito i nongo tye marac. I neno ma mega onongo pe rac. I neno ma meg pa an onongo pe rac pienne ni. Ento i neno pa jo ma guloko ni onongo tye marac. Aa, pe atwero waco ni i neno pa jo ma guloko ni onongo tye marac. Ento amito wacone ni i neno pa jo ma guye lokone-ni, onongo neno gitye kwene? Onongo neno gitye ni tela pe kiloki onyo kare pud peya oromo me loko tela. Pien me acel, kadi ka bedo ni kikwanyo term limit, pe kikwanyo bedo agonya pa ngati mo keken me cung me president. Pe kwanyo. Ma nyuto ni itwero cung ka ipoto, ka ikato ci idugi tam mukene medde kwede. Ento onongo kit ma kiketo kwede pen cik i mwaka 1995 nongo kiwaco ni mwaka apar onongo twero romo ngati moni bedo useful pi Uganda. Ci i ongeye lacen ma dong kiloko-ni, onongo kineno ni kipimo nining ni mwaka apar-ri onongo twero bedo tidi in ngati mo keken me bedo president? Meno lapeny ma apenyo bot jo muloko-ni i kare ma kiloko eno-ni. Nyo guneno ni usefulness pa ngati moni dong twero bedo pe i nge mwaka apar, onyo ginongo ni usefulness pa ngati moni twero medde i nge mwaka apar. Pien ento ka wadok i lok kom ka ineno curve dong kite woto kwede twero bedo anticline and syncline, twero cito malo. Ci o i Bliss Point ci dwogo oko piny. Oweko lapim ma onongo kipimo kwede i mwaka 1495-ci onongo nen calo neno ni kineno ni ka ngati mono obedo mwaka abic dok odwogo lwak dok omiye gen dok obedo mwaka abic odok obed gang, ngat mukene dok obino tem-mi, onongo kineno ni twero kelo kodi tela ango i Uganda. Ci lacen ma dok kidwogo kiloko i mwaka 2006, i mwaka 2006 dok kidwogo kiloko oko ni kineno ni lokone-ni twero tero Uganda ka kwene. Man dong dwogo dong i kom lok ma mega dong me agikki, lok ma mega dong ma dong abiwaco ma lubbe ki meno tam ma mega dong kubbe ma an awaco ni ene ni ngo ma wan Uganda wamito kombeddi. Uganda gin mo ma Uganda mito mapat ki dongo lobo, kuc ki bedo agonya peke. Ma nyuto ni cik mo keken ma twero balo kuc en dong cik ma pe ber i Uganda. Cik mo keken ma twero kwanyo bedo agonya pa dano en dong pe cik ma twero konyo Uganda pi kombeddi. Ento pienne ni cik me term limit kadi kidwoki onyo pe kidwoki ka pudi Ka pudi bedo agonya pa dano peke, ka pudi dongo lobo peke, ka pudi kuc peke, cik kibiloko nino ducu. I gamente ni eni onyo i wa gamente mukene ma obibino, pienne ni nongo miti pa ngat ma tye ka lokone ni pat ki miti pa lwak me Uganda. Apwoyo matek adada, ento gin ma wiya owil kwede, anywali me Uganda mapat ki kuci gimito bene alokaloka i tela. Wek akwany kare akel atir pa Onyak nek aneka amini lapeny. Ja pe angeyo ka waye kacel ni mono anywali me Uganda be mito alokaloka i tela mapat ki kuc pien ba dongo i te president acel an pe angeyo. No, line me tela ni wan weng watye iye. Wan weng watye iye. Yeah, amito mono amini lapeny en ma nek aneka amini. Neno kombeddi eni Mao ka batye iye. Acholi mukene wacci, ah, Mao ocato kaka, Mao ocato anywali me yobo Uganda. In ineno wacci ni mono i kare ma lyel pa Speaker kibed ka yek kwica, dano okok ci dong ca mukene ipenyo ngo ma dano mito. Anga ma dok Acholi dong peke ya? Kombeddi kicimo Mao is it a blessing to us? Amos. Position ka ba Mao tye iye ni romo romo weko wan macalo kaka wabwunyo. Apwoyo omera pa laring. The late Deputy, no, Speaker of Parliament ma oto ma pud odonyo adonya as Speaker me Parliament, Jacob Oulanyah, tye i kin lutino Acholi ma aworogi No serving no pe dwe abicel. Kine ka mo kenyo. It's very unfortunate ni kome pe i kinwa but nongo bibedo ber tutwal ka nongo Jacob Olanya tye me tic kacel ki lawote Norbert Mao i gamente acel together with Owiny Dolo i gamente acel. Lanino ca ma gitye ka Jacob Olanya tye ka lego ladit lobo ka i watching the 5 minute speech ma making in front of SEC owaco wai ladit lobo, "I have waited for my opportunity. This is my chance to become speaker." The 5 minute video recording pa Olanya eni ineno ni kara no Olanya had prepared himself for that position and behind Olanya in Makerere University winyo was Norbert Mao just by one class. And ka ineno kita jamine lube kwede, it is interesting. Lanino ca ma an atye ka ngwec me cito in the burial of Jacob Olanya, atingo luloka aryo. Acel owaco ni, "This guy was a old speaker, but look at his village. Eh? You cannot tell me Jacob Olanya are from Omoro because the state of gudi ma i Omoro, the state of odi ma dano buto iye i Omoro, Omoro is one of the poorest." Kun oneno comments ma dano obedo akati, jo mubino iye. Gin ma agamo, and it is the same response ma abimiyo ini, awaco ni first of all, Olanya could have ensured ni Omoro nyo Acholi onongo gin mo. But because of the nature of what Olanya was, dano ma believes in constitutionalism, calo Mao-gi do not believe ni. You should use your position of influence to influence government development to your side but you should provide dongo lobo pi dano weng equally and that is what Olanya stood for. Mao's appointment for example aneno waci is not a replacement of Olanya because Mao and Olanya pok apoka gi nok we may not see so much in terms of in terms of dongo lobo nyo in terms of handout mogo nyo in terms of nongo tic pa lutinowa ma gwok gukwano law and the rest they might be celebrating, Mao is going to stand for the principle of justice and accountability ka ma en tye iye and he might still be influenced by the way to do otherwise but as an Acholi I think cwinya yom and we celebrate so much ni at least danowa omyero bene gubed i gamente ya. We have not been there and it is important ni ka dong wan atye ka nongo positions right now, gin ma pire tek ma alege i Rubanga every day ene ni jowa ma gitye ka nongo appointments and gitye ka cito i gamente right now, kit dong gitye ka cito otyeno pa gamente gubed makwo. Itye ka nene? Gubed makwo, gutelwa. Because ka ineno mentorship in Omoro, ka ineno mentorship ma Mao gutimogi, wan pud watino, we need guidance. And this is the time ma omyero dano calo Mao guti kwede strategically to ensure ni gi handling certain issues oyotoyoto. Within the minutes, jami calo dyangi pa Acholi kono nganga, jami mukene ma tye ka underlying in court, iwinyo, gingolo oyotoyoto. And that is the best gift ma Mao romo timo ne nga? Lok kom Acholi war death claimants. Lok kom Acholi war death claimants. And he must ensure ni issues of accountability ma tye ka flopping in courts, iwinyo we, calo bot ko anga anga gi, especially on issues of PRDP gi, jami mukene ma lubo Acholi has been dealt with within the shortest possible time. Pien atittiwu ni appointment eni gi agreement ni tye until 2026. What will happen in 2026 wan pe wangeyo ya. So how much is Mao going to maximize cawane matidi eni to ensure ni he gives us a maximum utility return ni kite bedo abedo nino adi keken olo twero timo jami madwong eni because right now. Amos, dong itye lok calo wai prophet ni go ka oo i 2026 dong ineno wa ci mono calo obedo agikine. No, the business nyuto ni we are with you until 2026 so I don't want to think beyond 2026 and Mao by the way should not think beyond 2026 if he really wants to get this deal right he should think within the agreement if he tries to think after the agreement or without right now Mao has gone there ma acel he does not need to impress anyone ni he is bright he doesn't need to actually get on the good books of anyone let me tell you cabinet is shaken people are now worried Ni where can Mao go next? The prime minister is shaken, the vice president is shaken because Mao can step anywhere and he will perform well. So even inside cabinet, Ma wa ladit lobo kikome romo bedo shaken. Even the president is shaken. Ni Mao can now use his influence and right now cabinet is not going to be easy for him. En oweko ka pe ogwoke, they are going to soil him. Because ka cabinet onongo opong ki yes people keken, dong olo twec tye ki ngat mo ma gubedo kare. Owaco no. Eh. Exactly. And you see, right now, jami ma Mao tiyo kwede weng, a cabinet minister is bound to security provision of government and he cannot operate without jami macalo cik mito ni he should operate within. That means scrutiny, level me scrutiny. Nga ma en kubbe kedgi? Kwo ango-gi ma en kwo? Ka bino gang rwatte ki nga-gi? All of them, oloko ka nga i cim, all of them. Eh, ki monitoring wa cim-ni. Monitored for insecurity purposes. That is the primary reason. But the secondary reason can be any other reason. Ineno? So he must be able to play within the box like a goalkeeper. Ma A goalkeeper plays within his box. Ma jwi-ni dong. Gumaro lokone. No, Neil, let me tell you, I already got about two communications team ma dano ma Kampala we are now asking for contact pa Mao. Right now ma an aloko ni, wan actually we are doing, having a debate and the rest. Mao pud peya oo, from his appointment by the way, Mao pud peya oo Gulu, his first visit and appearance as a minister was in Isingiro. I've already mentioned it. And wan wabipenyo mo ni, pingo ke bin botwa? And you see, this is a message. Mao needs to come home. Winyo, Mao needs to come home. People are already lobbying in Kampala to have him as chief guest, to have him, because there's business. There's business with Mao. Mao right now, no, there's business. Wangara now, Chima Mao, pay God right now. Miro na machima la diete. Bolo dok akwica right now, Mao aye dong pud economy ne tye maber loyo i Uganda. He's now, inge economy pe ber bot dano but Mao right now economy ne ngo? Pe rac tutwal. At least olo olo. So walego ni ko ringo bin gang kong. Ringo bin gang, wan wamito rwatte ki Mao. Wan macalo Bulu youth me Northern Uganda, wan wamiti Ka Mao obino kany, whether wairwate kede gange and the rest, en olwongowa through palaring, we want to come and talk. We want to come and talk. Because you see, Jacob Oulanyah, when he won the position of the speakership, his first action anyway, was to hold a meeting. Gang bore. Gang. Gang. And why watimo nining, liye eno waneko, in the words of Jacob, why right now I have power. When you won as a second representative, you did the same. Akonyo wuni ning, akonyo wuni ning, pien an pe angeyo kit omyero akonyu. Watye ki businessmen, watye ki mon cuk, watye akonyo wuni ning. I expect Mao to do the same. Kakare, apwoyo matek adada Willy, i kine wek awiny ki boti atikane madok i context me lok kom ngom me apar kombeddi eni Mao tye kaba cik dong en omyero onen ciki ki dong ngol matir ododo me ger alany ka un ma lwak me apar kato ki iye ni romo o i agikkine. Palaring pe angeyo ka moo ma kicimo ne gumaka ne moo ma nen i karewa ni ma nongo kiworo ki lworo. Ma pud pe dok ite ye ni eni moo, eni en moo ma. En moo ma. Pe angeyo ni ka moo wa caa ema parliament oloko can influence decision me parliament loko tam pa dano ki woro kadi ki tam madwong ki waco moni nongo dano bedo i kome keken pien ni i tic i gamente bene aneno matek dong rac tutwal i kare ni ma dano dong oyeng poto te tar gipe ki idea manyen gipe ki lutela weko dong giyenyo jo ma tye active opposition kelo gi ento omera owaco speaker me parliament ki deputy ne weng obedo member pa democratic I mean FDCs mukene madwong ata ma giloko gudugi NRM tye. The mainstream membership the NRM dong pe gitwero telo dong gilonyo gitye ka gwoko lonyo pe gitamo pi anywali Uganda mukene. Wek awaci ni i tam ma kite eni gwok ka dong ninene maowa macon ca ma president woro winyo lokke geno ni nongo lokke apar wi tum. Pien apar eni only ni political decision wek otum. Tim me apar ni kitimo anywar anywar pien jo moni ma gitye i gamente gitamo ni gin gitye ki kero gitye cok tutwal ki ladit lobo gitimo gin ma cwinygi myero nongo pe giloko lok ada. Ber ne tye ni ma oneno lok kom rong kit me ngol ma atir ki lok amako gin amako pen cik me Uganda me bedo yot tutwal i cabinet meeting me kati ki issues ma kiromo dok kwede cen i kom apar. Olanya Lyelli otemo yore macalo en Deputy Speaker i kare can oweko luto remo oo i apar odok piny ento lok me apar pe ocung. Iya yom tutwal eni tyen me acel-le ma awiny ma naka yang neka nywao ento i apar ni kimako dano apar. Wiye 15 ki magi ma gibino ka mwonyo dano gitye pwod i police cell wa lawu maka ni gitye tero gi court pi tim me temo nek pi tyen me acel-le. Man bino luke ki lok matek ma won kom pa Acholi Parliamentary Group wi po ma John obedo ka cokke lango me kine bene lamemba me parliament acel calo wacci ni Akol Anton oloke macalo won kom ki Honourable Olanya Gilbert Mulu. Eni nyuto ni Ngol moni ma atir mito cako nen, ci dong ka ni Mao bino Maowa macon, ci omyero ocak ki keco ni jo me apar dong kong onong kuc. Uganda nene nyero owaco ni Karama madit pa party eno ni Gulu District owaco ni ka ineno kuc pe, jami mukene weng pe romo time. Wan weng wamito kuc, pe myero kidir dano. Lworo na tye ni tek tutwal Ka idonyo i cictim pa NRM, itiyo ngo ma gin mito. Kadi in dong iloko matek tutwal, pien aneno ni Aggrey Awori ma dong bene kwo nongo weng, ocito dano onongo tye very powerful, oling, omaro atuge ma a ki lango kany oling ki jo mukene, donyo ki ker ma nongo pye opongo kica kica ni okonyo dano ki frustrating in. Ka bene icito iger jo mukene, gigoyo tuke, gigoyo tyeni, jo mukene kwo gurwenyo. Jo mukene tye ma nongo pe giromo cito anyim. Ento ni omera owaco ni wotte eni ka cito myero obed ki cura madwong ni ka adonyo kite eni nongo anyono tyena anga ki abidiyo anga. Wek awinning support of dano madwong, adonyo ni ati ki anga, mitte cura madwong. Pe dong waketo gen ni Mao dong kicimo tye minista ma neno ngol ma tye ki lok kom cik lobo Uganda bene timo jami ducu pe obilarre. Ka dong ineno pa wan anywali mo wa pe iye nongo yot, ento jo ma gitye iye ni gitye i system, gingeyo kit system gitiyo kwede, kite ni dong jo me iye ni bene gimero, gitelo pe giromo telo. Ci wabino mere kong ni ka Lacwec oye, ci obicobbe, ka pe ci wamedde ki peko. Kakare ki dong bene gwok me agikki wili boti, ci ayabo neno cim. Ineno wa ci cimo Mao ni mono me bedo macalo laminista ma neno lok kom ngol matir ki woro pen cik. Pe tye bene me duko dogwa mono macalo wa Acholi, pien ka ce ocito timo gin mo, Yubu yo dong i cinge. Wek awacci, eni dong wek awacci gin kikome ni, muno tara i kare ma giweko loc, they are trusting loc ni Acholi keken romo telo lobo Uganda. Me acel, Acholi tye kaka ma luwar, Acholi jo ma tye honest, giloko lok ada, Acholi jo maryek, en pe lok goba. Wan aye dong wabedo kaka mo muyelo wi muni loyo weng. Wabedo Uganda obino British Protectorate 1894, wan kany kong weng ma gidonyo wa 1913 en aye British dong declare ni Uganda Acholi County odwogo part of the Protectorate government. Pien me acel watye resilient, watye organized, watye united. Mito wan otye, focus otye. Ka wamito gin acel, Awinjo obedo i kin jo mukwero ni ngom pa Acholi an agwoko agwoka pe twero tye bote pe romo an bino under British Protectorate wagene ki neno Acholi mapol dong gimito ni tela odugi te lokke ni i lapenyi eno ni ni wan tela pe wapore apora wan lutela ginywalo wan lutela wangeyo piny waryek wamaro kaka pe wapoko dano Ci i anyim kit meno wawaco ni beyond 2026 ka alokaloka bino onongo amito calo lapeny ni mono alokaloka ni ka bino myero kong dong gigamo position matek wek kikel ki loka ki NRM kede ngat mo keken romo ribo Uganda ni oromo telo Uganda en lapeny tye kenyo ka ni Lubanga bimiyo ni Mao aye otel anywali Uganda Mao twero tela Mao tye ki wic me tela ma ribo kaka me lobo Uganda weng kacel kadi nongo Lubanga miyo gire ka ocite akonyo mene malo wa NRM kit me alokaloka me transition ma dong odwogo wa adil adola ma pe cango en obicango mwaka adek mudong ci pe ocango maber peke kit ma wamito ni tela kong dong olokke kono cito bot wod anga kono cito bot latin anga kong dong olokke en gin mere eno an apwoyo. Kakare apwoyo matek. Jo ma tye ka neno Lakwed TV ye pa ma gucito ka tic kacel gi pati NRM, pati ma tye telo lobo Uganda. Ka jo ma maro odilo aporo gi donyo pa Ten Hag i Man U, a jo ma maro odilo aporo gi donyo pa Gabriel Jesus i Arsenal, ma kombeddi expectation tye madwong, dano weng tye ka kuro Gabriel Jesus obitimo ngo, Ten Hag obitimo ngo it Man U. Meno eni kit atye kwede. Ci dong cawa ne en wek akeli inywak kwedwa in ma itye ka neno Lakwed TV. Watye ka neno donyo pa party DP me tic kacel gi gamente me lobo Uganda. Eno ni mono in ineno ningo? Ki dong bene cimo Mao me bedo macalo wacci ni mono Minister ma neno lok kom ngol matir ki woro pen cik me lobo Uganda. Eno ni tye gum mono bot Acholi keci nining? Lain cim ma mekwa tye twolo aneno producer tye ka ilo ne malo ya apwoyo matek ladit di ben i namba jero abiro abiro angwen jero abic jero acel abicel jero anwoyo namba cim ma mekwa tye twolo i cawa macalo kit man iromo nywako ne kwedwa i yub macalo kit man i namba jero abiro abiro angwen jero abic jero Acel, abicel, jero. Amito pwoyo matek panelist ma mega ma gitye iye kany. Apwo ladit Isaac Lamuno, apwo ladit Pao Nyaki, apwo ladit Coo Woo Willy. Ya mi jalo cawa me bedo kwedwa i studio me Lakwed TV i nino matin. Cawa ne en wek wawiny ki bot in ma itye woko kenyo, meno iromo kubbe kwedwa bene wawinyo ki bot in i namba jero abiro abiro angwen jero abic jero acel abicel jero eno ne aye namba cim ma iromo kubbe kwedwa. Iromo goyo ne agoya, iromo cwalo message ma megi i WhatsApp, wabedo ki gum madit me kwano ne ya meno kit ma nongo itye kwede eno. Ento amito mono apwoyi kit ma itye ka following wan ya i kabedo mapat pat wa weng en ki nino matin ni eni. Tammi tye ningo i lok ma watye ka nywako ne ni? Eno ni aye ngo ma watye ka neno ne i nino matin? Leny cim tye twolo i namba jero abiro abiro angwen jero abic jero acel abicel jero. Dano ma romo 440 gitye ka following wan live wapwoyo matek adada lubo Lakwed TV ya iromo bene pwodi nywako ne kwedwa ya comments bene tye abibedo ki gum madit me kwano ne. Ya olo to owinyo tam ma migi donyo pa pati DP me tic kacel ki gamente. Enoni mono pe dong romo kelo lok me opposition party i agikkine? Kece wabiko ni mono ma nongo kwir pud pe obino i mwaka 2026, nongo dok pati manyen bene odonyo. Eni tye i kin jami mukene ma we cannot rule it out. Gin mo keken romo timme. Pe angeyo Isaac enoni in ineno nining? Pien we still have a long way to go. No, dano an awaco ka maleng ni gin ma omiyo dano onge en ni politics i wi lobo weng pe i Uganda keken, pe tye static, tye dynamic. Ka waneno gin ma kombeddi tye ka timme i Kenya, anga ma onongo byeko ni Kikuyu twero miyo support madit ki Raila Amolo Odinga? Omiyo opoyo wiya i kare ma onongo i yer me agikki me Kenya ma onongo peya iye eno otimme. Inongo ni Raila onongo pe twero wa o ka timo campaign i Central Kenya Region, Mount Kenya Region. Engole angola bolo wa poster-ne pe nen kunu. Ento kombeddi-ni inongo ni even wa running mate ma mege a ki i Mount Kenya Region, a ki i Kirinyaga County. Ci dynamism pa politics pe watwero ruling out gin mo keken pud twero timme. Koni dong wanen kideni mot mot ipwonyo ni won kom pa party NRM koni tiko waci ni en dong nen calo dong aolo ki bedo won kom me DP ni dong kong obino otelwa. Ci bene pe wakwero pien en obedo dano makwiri, pien en obedo dano maber. Ci gin ma amito wacone en ni, ka ngat ma tamo ni i politics ibicungo ni ryek calo yat, wa yat bene obiyenge, yenge, ci jangene, jange ma dong pe twero cung kakenyo-ni, yec bene ci poto piny, yec bene ci poto piny. En gin owaco iwaci ni, a tree which does not want to dance will be taught how to dance by the winds. Yamo wang opwonye kit ma omyero en dong omyel kwede. Ci ma in i politics ka itye, ka watye ka neno politics, omyero pe wanenu agikkine keken, wanen acakkine, dyere, wa i agikkine. Pe watwero ruling out ni i 2026 dong tye sure ni Mao twero bedo president onyo Mao twero wot oko before 2026. Ento gin ma myero wanen en aye kubed ni gin ma kiketo iye cinge eni watiyo kwede nining macalo Uganda. Position pa Mao ni wan Acholi watiyo kwede nining? An awinyo lutela Acholi mukene i kin piny, aa Mao ocatowa, oo Mao dong gubedo i tere dong pe, agikkine dong eno kibineko bene dong ka meno. Meno leb ma nongo dano tye ka kati ento pe gitye ka neno ni i kom agreement eno ni kombeddi dano tye ka neno jami aryo keken ba dano neno jami adek keken ma tye i agreement eno ni appointment pa Mao signing ma gusigning ki ket NRM party chairman macalo president Yoweri Museveni ki dong gin ma dong gitye ka wacone en ni ocato party ne o ocato Acholi oko Mao ocatte oko ocato integrity ne oko but an angeyo ni Dynamism pa politics will still rule this game. Okay. Dynamism pa politics will still rule this game. Opwoyo matek. Line cim ma mekwa pud tye twolo. Iromo bene a subscribing i page ma mekwa i YouTube a channel ma mekwa me Lakwed TV. Iromo liking bene ki dong bene cwalo comments ma megi. Amito kwano messages ma nongo tye i nino matin-ni eni. Dano ma kilwongo ni Acai Paul owacci mono pa laring mot laco woo Willy, motta ladit pa Onyaki ki dong bene Isaac Lamuno matek adada. Owacci ni mono lobo Uganda mito dano calo wacci mono Mao wek okel alokaloka i kit man me tela. Meno tam ma mege. Ki dong me agikki owacci ni mono cimo Mao En ineno wacci mono eni twon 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 gum madit adada bot anywali me lobo Uganda pien Mao langec matek adada meka nen co woo wili ya ki ladit pa Onyako oloko iye wacci mono Mao aye dong tye ki coc maber loyo ya ki dong ideas ma mege ki jami mukene. Ki dong bene eni wacci ni mono lobo calo wacci mono Uganda ma dano ma kilwongo ni Otim Ivan owacci ni mono gin ma pire tek loyo En aye lokke pa gamente ma nongo lokke ma nongo kuc tye. Co gin ma Mao otimo ni en eneno wacci ni mono gin mo marac pe tye. Ka kot coki myero olo to onguki ne ki ka mo ma nongo iromo cako kwo ki iye. Meno ki tam ma mege. Ki dong eni wacci ni mono Well, opwoyo matek. Man nyeko. Nyeko owacci ni mono I'm happy to see all my OBs, Isaac and Pa Onyak. Former best debaters are debating there. Opwoyo matek adada ladit nyeko me nywako ne kwedwa. Ki dok eni owacci ni mono Palaring nya Emmanuel atye i Canada owacci mono kita en eneno kwede Uganda ni oloo ka ilongo wangi tung kwica tung kwica ineno ni mono dano aryo keken ma romo telo Uganda en aye Mao gin olaro tunu. Owacci ni mono kita en eneno kwede eno. Ka dong eni owacci ni mono Nying ocoyo ni Doktor Strangelove owacci ni mono apwoyo matek adada jo ma gitye iye kenyo. Aneno ni mono eni aye ngo ma omyero political parties mukene ma gitye i lobo Uganda omyero gutim. Pe ca weng bedo ka jemo. Myero gunen ni mono gitiyo kacel me cobo miti pa anywali me lobo Uganda. Ya meno kit ma nongo tye kwede. Ka dong dano ma kilwongo ni mono Kinyera Innocent owacci mono itye i USA wai pa laring apwoyo matek adada lok ma wubedo ka nywako ne ni lok ma pire tek. Ya lain cim tutwale wek wa winy ki bot in ma itye woko kenyo inywak bene kwedwa i nino matin ni eni kun nongo igoyo cim i Lakwed TV i namba jero abiro abiro angwen jero abic jero acel abicel jero. Alego producer onen ka lain cim ma mekwa tye stable. Calo waci mo netwokke pe tye maber. I namba jero 774 05 0 1 0 a kunnu bene wacito ka dolone a ki nino matinni i kine me dakika manok-ki wakato ki dakika ma romo apar adek-ki wek wacit wanen kit ma nongo wadolo kwede. Amito ayab ki bot ladit Isaac Lamuno lok ma migi me agikki pi nino matin. Lok ma mega me agikki ma aweko kwede jo ma neno Lakwed TV ene me acel tye ni lok ma watye ka nywakone eni-ni bedo lok ma pire tek. Oweko lokka me agikki ma abiwaco en ni politics nyo wibye pe obedo gin ma cung woko ni rit. Dynamics aye tye, twero cito acam acuc i dyere ci ka ka ma omuki iye myero iwek omuki ka ma pud kwo tye iye, wek omuki ki kuc, wek omuki ki dongo lobo, wek omuki ki ber bedo. An apwoyo. Kare apwoyo matek adada. Wek acit ati bot ladit co Wor Willy lok ma migi me agikki. Ok apwoyo, by coincidence wan eni weng lutino Layibi College. Yes. En man jo ma weko gingeya, gin odonyo matek adada. Kakare. Ya, ka ineno gibino ka loko lok me dongo lobo kadi nongo iya yom pien ni wacito i cukul nono kwo. Lok atye bot dano kene ni jami weng tye ki karene. Alokaloka ka bino, bino ki characteristics mapat pat. Kong wan pe wek wulok madwong kong dong. Dano pe oket wangi ki imak tic matek. Pe romo bino i wa macalo tango gin ma pe dano time, ma tamo ni pe romo time en romo time. Ci giwek lok madwong, jo ma tye ki kero me konyo loko decision making in this country aye gutic ma weko lok madwong. An apwoyo. Akare apwoyo matek adada, take it from there pa Onyango. Apwoyo mera pa laring, apwoyo luneno ki jo ma tye ka winyowa woko. Na nino awaco ni i kare ma appointment pa Mao otimme i lobo loka i Western Uganda ki kwene, dano dok tye ka yenyo namba cim pa Mao. Ento botwa kany, dano tye ka dange ni myero caro, jo mogo tye ka liting dok namba cim pa nga? Ada amito nyeri myero caro. Alego wa ni kong wawotu mot i lok eni. An alego wa ni ineno kit ma waloko kwede kany, waloko very sober, wan wamito neno Ryeko pa Mao mono tye kwene? Wamine opportunity. Ka ocito kunu ki ada wan wabineno ada. Ka ocito ento gin ma walege oti ki ryeko and wiye opo gang ni peko tye, dano tye ka mito kony ki bot gamente, Acholi manok aye bedo in cabinet from the time ma Olanya kwone orweny wan cwinywa ocwer. Appointment pa en in cabinet omyero obed dwanwa me namba acel ka dong dwan Uganda me namba aryo. Ka en wiye owil i loka eni ci wan pe wabinene maber pien en ocito kunu omyero oketi en lawangwa me namba acel in cabinet ka dong en lawang Uganda mukene ni ci wan wabitic kwede. An pud dok anwongo ni wan atye ready me rwatte kwede ka en obino. Yes. Pwoyo matek adada. Meno kit ma nongo tye kwede. Dano ma kilwongo ni Okidi Charles owacci pa laring ka pe ikwano message na ci pe ikat woko. Ya wek akwan message ma mege owacci ni mono we in the diaspora we are very disappointed for Mao's decision. Meno ngo ma en ocoyo kenyo? Ya awaci mono gitye disappointed matek adada. Dong gin ma amito wacone me agikki. Lawiny odir ineno ba, diyo pii ki i kom got obedo gin matek ma pe larre. Ma otemo matek adada. Kun bedo dong tye i laka kulu tung kwica. Macalo kaka, gin ma waromo timo maber aye miyo cwak wek oti maber. Wagoyo ayo. Wan Acholi pol kare wangeyo dok yoyo pii wek can odony i ot. Me ka yoyo pii wek can okati, ci waneno ni mono olo to, wamiyo cwak ka wamito iye. Iwinyo kit ma Panadis obedo ka wacone kwede? Kaki mukene tye ka yenyo nama cim pa Mao i nge cimone, jo mukene kany gitye ka rucone aruca. Ci eno ni gin marac adada. Amito apwo matek adada producer ma mega Adiben Pwoyo in ma ibedo ka neno Lakwed TV, dano ma romo miya abici ki aparabici gubedo ka nenone, meno gubedo ka following wan ki i Lakwed TV. Bene iromo liking page ma megwa, iromo bene subscribing YouTube channel ma megwa, ki dong bene pol kare yubbe eni kati ceng aryo ducu yub me odurowa ya kati i kine cawa 11 me o cawa acel. Amito apwo matek adada Karan madit pa pati NRM i Gulu, Ladit Isaac Lamuno me bedo kwedwa nongo General Secretary kite ni tek ladit opwoyo. Ki dong bene amito apwo engineer me miniwa oluto karene i nino ma tye-ni pol kare bedo busy matek. Ladit co Wor Willie, Comrade, Senior Journalist, wapwoyo matek adada. Pi tin waweko cung kakany, Rwot Lacwec me polo omeddiwa gum. Wamake wunu ceng aryo manyen ki panalist egi ni. Opwoyo. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, wanoreteku, koripaliji, korwani dodong reteku. One world, one world. Anacholio, ana kikunu, anacholio, akobango. Menopod, ana Uganda, anacholio, ana kikitu, anacholio, akobango. Meno mot ya. Ana Uganda, kulu tuwai. Kitungi tuwaya. Igangi tuwaya. Kulu tuwai. Kitungi tuwaya. Igangi tuwaya. Ana lako, ana kilira, ana lako, uteningo. Better one. Ana Uganda, ana Jesu, ana Soroji, ana Jesu, yoga Yesu kere. Meno moja. Ana Uganda, lira tuwai. Abai tuwaya. Igangi tuwaya. Kungi tuwai. Soroji tuwaya. Igangi tuwaya. Ana Mugisu, ana Himbale, ana Mugisu, Mulembe. Meno Ana Uganda, ana Musoga, ana Kichinja, ana Musoga, Koteyo. Meno moja. Ana Uganda, Mbale tuwai. Mbale tuwaya. Igami tuwaya. Chinja tuwai. Iganga tuwaya. Iga tuwaya. Ana Muga. Ana Kampala, ana Muganda, Mbala Msiza Mwena. Meno moja. Ana Uganda, ana Muganda, ana Entebbe, ana Muganda, Mbala Msiza Mwena. Meno moja. Ana Uganda, Gangi tuwai. Kampala tuwaya. Igangi tuwaya. Gangi tuwai. Entebbe tuwaya. Igangi tuwaya. Ana Munyoro, Mutoro, Muchika, ana Akole, Agande. Meno. Ana Uganda, ana Lugwari, Amani, Kakua, ana Luru, Ujenani. Meno moja. Ana Uganda, Barara tuwai. Masenge tuwaya. Kabale tuwaya. Oye tuwai. Arua tuwaya. Igangi tuwaya. Kankere tuwaya. Ikatili araya. Ikagala ya yayo. Ikere kipeki tuwaya. Yeah.